Изеннер, Зоя Дмитриевна паза Иван Петрович, алғыс ползын пӱӱн пістің студиязар килгеніңер ӱчӱн. Сірер пу наада араласхазар политика тикшердең хыйыхтатхан чонның митингінде. Ноғадаңар сірер андар кил парғазар паза чоохтап пиріңер, кем че сірернің туғаннарыңны алза, тикшердең пурулатхан. Оларны пӱӱн сағысха кир пиріңер. Ну, мында пурулатхан пістің Кызласов Аполлон Гаврилович, іҷемнің родной харындазы. Аның абазы Гаврил Викторович. Атырт салғаннар Минусинский пу борда. Аполлон ӱгренген Минусинский, механика ӱгренген, чапчаң пала полған. Анаң Минусинскийдең сығара Ленинградский инженерге ӱгредіг ысыбысханнар. Анаң анзы тоозып, ол анда 2 айға Челябинский заводсар, тракторный заводсар ыстырған. Аның алнында 2 айға пирген отпуск. Киліп, 2 айға аны директор позынға тракторлар килген тіпче, полыс пир. Ремонтха хайди ол анда тоғынысхан, Аполлон. Тоғынысханда, анаң 15 ноябрьда ікі кізі килген. НКВД-даң. Піс, тіпче, сині апарахчабыс. Анзы, тіпче, хайдағ, ну, нименің ӱчӱн, піс пай нимеспіс. Піс середняксыбыс, пістің позыбыстың холдаң прай иділген ниме. Піс, ну, нименің ӱчӱн. А анаң піске чоохтап парча, тіпче, аҷалары. Асхыстох мині позыбызарлар. Айлан килем, амох килем. Сахтаңар. Паза піс аны кӧрбеебіс. Анаң 18 декабрьда килгеннер абазынға. Абазынға киліп апарыбысханнар идӧк. Ну, нименің ӱчӱн, пірдее чоохтабинчалар. И іҷезі іҷемнің аны кӧр салып, ис алып, ноға-да сағызында чым-чағырах чатсын пазы тіп, подушкала хаап алып, хойзадаң Минусинскийдер чазағ сығыбыстыр. Анаң анда ылғап ала кем аны полыстыр. Идӧк нандыра. Азырын мин дее, хайди дее, ол кӧрбин дее халған. Паза пірдее кізі кӧрбеен оларны. Іҷем тіпче, хайдар паспаабыс, уже улуғ даа полғанда, хайдар, ну, ниме итпеебіс, враг народа пол парғабыс. Враг народа полып, тіпче, мині школазар паза позытпинчатханнар. Тӧрт класс тоозып алып, піди ле халғам. Пу Гаврил тоже сағыстығ ох кізі полған, палаларын прай ӱгредерге сағынған. Аның іҷемнің улуғлары Арина, Ульяна полған, сестралары. Аринаны врач, медсестраға ӱгредерге ысыбысханнар. Ульянаны, ниме, учительге ысыбысханнар. И мин, тіпче, халғам іҷемнең хада. Школада сӧклеҷеңнер, палалар тастаҷаңнар тастаң, піс ылғаҷабыс, тіпче, пісті турадаң сығарыбысханнар. Прай ибдегі нимелерді прай аалдың ортазынзар, кровать нимелер, стол нимелерді прай апар салғаннар, тіпче. Чонға пирібізерге тіп, и пірдее кізі пірдее ниме албаан. Виктор ол времяда ағырығ пол парған. Ағырынаң чолдаң айлан килген, аны тоже ызыға асыбысхан. Егор нимелер, хыстары прай парыбысханнар ссылкаға. Іҷезі Степанида, ол Медведев, соонҷох парыбысхан. Иван Петрович, сірер ол митингте полғанда ідӧк таныхтазар, сірернің Шулбаевтар родында тикшердең че кӧп кізі пурулатхан, кемнер олар, чоохтап пиріңер. Я, иди чоохтарға кирек, 30 октябрьда пістің прай Россия ӱстӱнде сыныхтапчалар сағынчатхан кӱн, репрессияға парған чонның. Ол пістің аар и олох туста аарластығ кӱн, хаҷан піс позыбысты мыннаң арғы чоныбысты сағысха кирчебіс. Репрессия хоостыра Ол туста пістің чонның иң не мағат хыйға чоны хырғаннар. Пістің уже пілдістіг килген, что разнарядка полҷаң. Хакасияға 3000 кізі полған. Чох идібізерге. Даже перечень полған, ханҷа интеллигенция, ханҷа пай кізі, ханҷа чоох кізі дее чох идерге, андағ нимелер, разнарядкалар чӧр, кізі дее кізіге санабаан, прай чох итчеңнер. Аннаңар ол пістің иң не мағат чоныбысты сығара ниме, сағысха даа кирзе, чачырғастығ. Пістің Шулбаев родының піди саназа, сынахтап, піди позымның сарынҷа санап кӧргем, Шулбаевтардаң на 16 кізі Тарс районнаң сых парыбысхан. Аннаңар сағысха даа кирерге хорғыстығ, ханҷа кізі пар халған. Аннаңар мин сағынчам, что пу кӱннерде хайди даа піске сағысха киріп, иртірерге кирек. Алғыс мында, конечно, пістің Клара Романовна Кызласова, хаҷан ол кӱстенген мында прай «Книга памяти жертв репрессий Хакасии» ол пасхан. Полыс мында прай чуртазын андар салып, ниме иткен. Пістің ол книгазы пар, ниме, хығырчабыс, кӧрчебіс оларны, ниме итчезін. И аннаңар пістің Шулбаевтың родтарының прай хайди пазылғаны, пазылых пу книгада. Мында пасхан Вениамин Прокопьевич Шулбаев, Маргарита Петровна Колмакова, Шулбаева. Олар, ниме, постың ахчазын прай чыып, прай пас, постың издательство, самоиздаттың иткен нимелері. И пір книганы мин сірерге мындар сыйыхха артысчам, пу оларның чуртастарына, хайди чуртааны мында не только пістің Шулбаевтардаң чол алдыңар, но мында и хакас историязы прай пазылых, хайди полған нимезінең. А вот Шулбаевтарны алза че, хайдағ киректер ӱчӱн олар хыйыхтатханнар, ниме ӱчӱн че олар тартырғаннар пу кирекке? Пістің Шулбаевтар кӧбізі аң чол, тылачых, таңмал, матур. Ол саринзар Хызыл суғ, ол саринда піди чуртааннар кӧбізінің. И аннаңар пос аризінҷе аңнап, палыхтап, тайға поңых чуртааннар постары. И андартын олар ноға тартырған, потому что кӱстенҷік кізілер тоғынғаннар, піди ол аал хоостыра кӧрзе, мағат чуртааннар, пасха чоннаң хости че піди кӧріп одырзаң. И кізілернің ол туста кем дее пазыпса, кем дее хоптапса, сразу ал полҷаң, ниме парча. Аннаңар Шулбаев родының кізілерін кӧп апарыбысханнар. Потому что анда кӧбізі Шулбаевтар полғаннар, олар анда кӱстенгеннер, чахсы тоғынып, сыхып, пастых пол чӧргеннер, учительлер полғаннар. Пу нимедең, аал пазының устағ-пастығлары полғаннар ол туста, ол аалларда. Анаң оларны прайларын чох иткеннер. Ниме. Ол анзы айастығ, конечно, ниме парчатханда. Сірернің че ікізінің дее вот пу репрессияға хаптырған туғаннарың пу «Хумартхылас» книгазына киріл парғаннар, я? Аттары анда пар, я? Я, пар, пар, конечно. Олар прай пазылыхтар итті. Аха. Паза че пістің хазнада пу оларны сағысха кирҷең кӱн 30 октябрьда 1991 чылда мӱчелге киріл парған. Анзы хайди санапчазар, орта танығандығ иділген ме? Вот хайдағ оңдай ол сірерге че пирче? Ол анзы хайди даа улуғ алғыснаң чоохтапчабыс. Орта иткеннер, хайди даа пістің чоныбысты улуғларға кирек, тем более пу прайлар олар репрессированный чон, реабилитацияға кір парғаннар. Государство позының прозын, енді позын хал полған, что сап иткеннер прай, кирек чох. ойнағ позының чонын чох иткеннер. Алғыс ползын, Зоя Дмитриевна, Иван Петрович, пӱӱн пісер киліп парғаннаңар ӱчӱн паза постың родынҷа піди узаратып и улуғларны ундутпинчатхан ӱчӱн сірерге улуғ алғыс, анымҷохтар. Че, анымҷохтар.